Mũtai wa Mũsumbĩ William Ruto maũndũnĩ ma ũseseei Monica Juma nĩwathuthya ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui na Ũkamba w'onthe makwate mbau mĩlati ĩla yĩendeeye kũthũkũmwa nĩ silikalĩ, aiweta kana ĩlembeta ya Ũkamba ta yĩũtetheka vanene ũtongoinĩ wa Mũsumbĩ William Ruto. Aineena kũya Nũũ Mwingĩ ya katĩ kyathĩnĩ kya kũvingũa mũlati wa taa sokonĩ wa Nũũ, Juma nĩwaweta kana Mũsumbĩ Ruto nĩwĩyumĩtye kũthũkũma Akenya onthe kwa wĩananu, aimenda ene nthĩ makwate mbau mũlati wa kwĩkĩĩwa sitima ũla wa ũiiti kwĩsĩla kwĩyĩandĩkĩthya kwa SHA katĩ wa mĩlati ĩngĩ. Ben Mũsaũ ena ĩlivoti. Monica Juma, na ũla nĩ mũtai wa President maũndũnĩ ma ũseseei, aineenea kũũya Nũũ Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩwamenda ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũkwatĩlĩĩla mĩlati ĩla ĩtwaĩw'e nĩ silikalĩ, nĩkwĩtha noyo nzĩa ĩla Akamba metetheka ĩvindanĩ yĩĩ Ruto wĩ ũtongoinĩ. Na tumekuja ili tukiwasha hii taa katikati ya wakati huu na wakati ambao rais mwenyewe atafika, si mnajua rais anakuja? Akifika hapa atukute tuko kabambe. Tuko nini? Kabambe. Kabambe. Maanake tunasonga mbele. Kazi bila break. Kazi bila break. O ĩngĩ, Juma nĩwaweta President William Ruto nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma Akenya onthe vate kĩvathũkany'o. Niko hapa kwa sababu rais ana imani ya kwamba yeye anatumikia Mkenya wote katika nchi ya Kenya, kwa sababu yeye ni rais wa watu wote. Ndio maana amesema taa iwake kila mahali. Kila mtu ajiandikishe ili tupate stima. Kila mtu ajiandikishe ili tupate afya bora. Kila mtu ajiandikishe ili watoto wetu waende shuleni. Kila mtu ajiandikishe ili wanyama wetu tuwatunze vizuri, watupe hela vizuri. Kila mtu ajiandikishe ili tupate fertilizer, tupande, kilimo chetu kifae, tupate chakula chetu, chakula na chakula cha kuuza ili tupate fedha nini mfukoni. Mũũngamĩi mũnene wa REREC, Doctor Rose Mkalama, waweta ta maminĩte na ũvatha kĩmanza kya milioni 100 sya kũthũkũma vaa kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ. Katika constituencies zote 290, 290 constituencies. Tunaanza kazi kutoka Garissa mpaka Mombasa, mpaka Kisumu, Samburu, Ukambani na leo tuko hapa. Katika constituency hii yetu tumeweka takriban 100 million shillings za kuweka stima hapa kwetu. Sio ni pesa mzuri? Hii pesa imetoka katika serikali kuu. Na kama sio serikali kuu, hatungekuwa hapa leo. Kwa hivyo serikali inafanya kazi, haifanyi kazi? Inafanya kazi. Na serikali imewakumbuka ama haijawakumbuka? Inatukumbuka. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.